بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Вай доьзалхо дуьнен чу ваьлча хьан пхийттара валлалц цуьнца цхьаьна лелош волу юкъаметтиг вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннаташ дуьйцу дарсан чу дӀахьош. Дуьххьара вай дийца леринарг доьзалхо хилар хестаме болх хилар, цунах схьадолуш долу пайданаш дуккха а хилар. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: доьзалхо вашерг яле а, бакъволу а со дозалла дерг долуш ву-кх шух къематдийнахь кхидӀа болу пайхамаршна хьалха шу дукха хиларца цхьаьна. Делан элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: цхьаволчу лайна ялсамани чуьра даржанаш лакхадохург ду, цо аьрг ду: «ХӀай Дела, мича хӀуманна бахьанца хьаладаьккхина ду сан хӀара даржанаш?» аьлча, Дала цуьнга аьрг ду боху: «Хьан доьзалхочо хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хьуна гечдар дехар бахьана долуш лакхадаьхна ду хьан хӀара даржанаш». Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: адам дӀакхелхчий, цуьнан Ӏамал дӀахецчий, кхаа хӀуманах доцург. Дуьнен чуьра дӀа ма ваьллехь, кхин Ӏамал ерг яц цу стаго. Бакъду, цо дуьнен чохь дина долчу хӀуманах хада а ца хедаш тӀаьхьа эккхург долуш кхо хӀума ду цунна. Хьалхардерг лелаш хилла долу сагӀа ду, тӀай тилар, хи далор, маьждиг дар, наха шех пайда оьцуш цо дан а дина, саца а ца сецча пайда хьаоьцуш белахь, цунах ял тӀаьхьа эккхург ю цунна. ШолгӀа цо дитина долуш долу шех пайда оьцуш долу Ӏилма ду. КхоалгӀа дика хилла волу доьзалхо ву кхунна доӀа деш волу. Ткъа и доьзалхо Ӏелим стаг хилахь, я хьафиз хилахь, я дин даржадечарах хилахь, амма цунна даржанаш кхин а лакхадолуш ду, ирс ду цу стеган. И доьзалхо дӀакхелхахь, тӀаккха а бу цунах болуш пайда. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Шун кегийрий бераш ялсамани чохь ду, къематде тӀедаллалц ялсамани чохь хирг долуш ду. Къематде тӀедеъчий, шен ден-ненан коч хьа а лаьцна дӀа ца долуш, Дала ша а, шен да-нана а ялсамани чу даххайталц цушнах тасаделлачуьра дӀадаьрг долуш дац и бер». Делан элча волчу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вогӀуш цхьа стаг хилла шен жима доьзалхо а валош, цунна чӀогӀа дукха везаш хилла шен кӀант. Пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Дукха везий хьуна иза?» аьлчий, оцу стаго аьлла-кх: «ХӀай АллахӀан элча, АллахӀана везийла-кх хьо суна яра ма веззара», аьлла. И боху шена чӀогӀа дукха веза бохург ду. И ван а ца вогӀуш цхьа зама яьлча, пайхамар хаьттина, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и стаг вогӀуш ма вац, мичахь ву аьлча, и жима кӀант дӀа а кхелхина, гӀайгӀане вахана, чуьра ара ца вогӀуш Ӏаш ву аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и стаг схьа а кхайкхийтина, цуьнга аьлла-кх: «Хьуна ца лаьа кхана къематдийнахь муьлхха ялсаманин неӀар хьалха хьо хьавеъча, хьоьга хьеша Ӏаш и кӀант хилийта ца лаьа хьуна?» Пайхамар иза аьлча, оцу стаго аьлла, Делера элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Яра суна къаьсттина ду, я тхуна массарна а ду?» аьлла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шуна массарна а ду», аьлла. Доьзалхо дӀакхелхича собар дахьа, кхана къематдийнахь ялсаманин бархӀ неӀ ю, муьлхха неӀар хьалха хьо дӀавахчий, хьоьга хьеша цу чу а ца воьдуш лаьтташ и доьзалхо хир ву боху. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударшка аьлла цо: «Шух муьлхха а шен кхо доьзалхо дӀакхелхина волуш йолу зуда, и кхо доьзалхо кхалхар цунна жоьжахатин дуьхьал пардо хирг ма ду». Цхьана зудчо аьлла: «Ши доьзалхо кхалхахь», аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ши доьзалхо кхалхахь пардо хирг ду», аьлла. Ахьмада дийцинчу хьадисехь ду-кх, шен кхо доьзалхо дӀакхелхинарг ялсамани чу гӀург ю аьлла, шиъ кхелхинарг ялсамани чу гӀург ю аьлла, Ӏаишас аьлла, Дела реза хуьлда цунна. Ткъа цхьа доьзалхо дӀакхелхинарг аьлла, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀай, хьайна кхетам белларг аьлла Ӏаишатига, чӀогӀа кхетаме хилла дела. Цхьа доьзалхо кхелхинарг иза ялсамани чу гӀург ю аьлла. Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла-кх: «Муьлхха бусулба стаг, цуьнан кхо доьзалхо пхийттара валахь дӀакхелхахь, Дала шен къинхетамца цхьаьна ялсамани чу вохуьйтург ма ву иза». Доьзалхо хьалхо дӀакхелхича а пайда бала цунах, дай-нана хьалхо дӀа а кхелхина доьзалхо дуьнен чохь висча а пайда бала цу доьзалхох. Цундела цунах пайда балийта ийманехь, Дала ма-боххура кхио веза. Ӏарбой бусулба дин далале зудабераш езаш ца хилла царна. Дуккха а кӀентий хилийта ловш хилла, кӀентишкахь ницкъ бу, миччахь хьалха баха а лата безахь, бахийта барка уьш пайдехь хирг бу бохуш. ЙоӀ дуьнен чу яьлча шайна чӀогӀа юьхьӀаьржо тӀееана хеташ хилла. Цхьаболчара шайн тилларгахь гена бевлла йоӀ дуьнен чу яьлча, иза дийна йолушехь лаьтта буху юллуш хилла. Дала аьлла: «لله ملك السماوات والأرض», АллахӀе ду-кх стигалахь, латта тӀехь мел долчу хӀуманан паччахьалла. «يخلق ما يشاء», шена луург схьакхолла Дала. «يهب لمن يشاء إناثا», шена луучунна зудабераш ло, «ويهب لمن يشاء الذكور», шена луучунна бозабераш ло. «أو يزوجهم ذكرانا وإناثا», я шена луучунна зудабераш, бозабераш ло. ويجعل من يشاء عقيما, шен луург доьзалхо ца хилийча хилийта Дала. إنه عليم قدير, баккъала АллахӀ Дела дерриге а хӀума хууш, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш ву-кх. Зудабер дуьнен чу даьлча реза ца хилар, Делан кхелан реза ца хилар ду, иза чӀогӀа кхераме болх бу. Амма Дала шен хьаделлачунна реза хилар, иза дика хӀума ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла-кх, шен кхо йоӀ хилла волу стаг я кхо йиша. Шен ши йоӀ я ши йиша а хилла волу стаг, церан хьокъехь Делах кхера а кхоьруш, царна дика динарг, иза ялсамани чу ца воьдуш вуьсург ма вац аьлла. Ӏаиша, Дела реза хуьлда цунна, иза йолчу цхьа зуда еана, шен шиъ йоӀ ялош, сагӀа деха еана хилла зуда. Ӏаишас боху, Дела реза хуьлда цунна, царна дӀаяла хӀумма а йоцуш, цхьа хурма яра шен чохь, и хурма дӀаелира ша, оцу зудчо и хурма юккъехула екъа а екъна, шен шина йоӀана дӀасаелира, цу шиммо дӀа а йиира, оцу зудчунна хӀумма а ца кхечира, уьш тӀаккха дӀабахара. Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чу воьдучу, цуьнга дӀадийцира ша и болх. Пайхамара элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: Дала ша зийнарг йоккха зудаберашца, оцу зудаберашна дика а дина волу стага, уьш къематдийнахь жоьжахатин пардо хирг ю-кх, жоьжахати чу вохуьйтург вац оцу зудабераш и стаг аьлла. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: шен кхо йоӀ хилла волу стаг, царна даа а, мала а, царна напкъа латта а деш, уьш цхьана цӀийнан тӀе берзалц я дӀакхалхалц, и зудабераш жоьжахатин цӀарна дуьхьал пардо хирг ю аьлла. ТӀаккха цхьаммо аьлла-кх, ши йоӀ хилча хӀун хирг ду аьлча, пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ши йоӀ хилларг, и ши йоӀ кхио ма еза, кхиахь, иза ялсамани чу гӀург ву, жоьжахатин дуьхьал пардо хирг ду аьлла. Якъуб бин Бухтанца боху, ворхӀ йоӀ йинера шен боху. ХӀоразза кӀант хирг вац те бохуш сатуьйсуш йоӀ дуьнен чу йолуш, хӀоразза йоӀ дуьнен чу мосазза яла Ахьмад бин Хьанбал волчу воьдура ша, Ахьмада алара боху: пайхамар шиъ хилла хьуна дукхах йоӀарий валар, оцу балхо шен сингаттам, гӀайгӀа дӀа а баккхар боху. Доьзалхо дуьнен чу ваьллачунна кхаъ баккхар суннат ду. Дала малайкаш дахийтина, ИбрахӀим-пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхаъ баккхийтина-кх, ИсмаӀил дуьнен чу валале а баккхийтина, Исхьакъ дуьнен чу валале а баккхийтина. Иштта Закария-пайхамаре а кхаъ баккхийтина, малайкаш дахийтина. Малайкаша элира: «ХӀай Закария, баккъала оха хьоьга кхаъ баккхи-кх доьзалхочуьнца, цуьнан цӀе Яхьъя а йолуш, цул хьалха цхьанне иштта цӀе хилла а яц хьуна, дуьххьара кху дуьнен чохь Яхьъя цӀе йолуш верг ву хьуна иза», — аьлла. Кхаъ баккхар лайне самукъадоккхуш, цунна хазахетийта хӀума хилча, бусулба стагана суннат ду-кх сихо яр, шен бусулба вешин самукъадаккха а, цунна хазахетийта а. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьнен чу ваьллачу хенахь, Абу ЛахӀабин лай Сувайбато Абу ЛахӀабига кхаъ баьккхинера: «Сийсара буьйсанна хьан ваша Ӏабдуллахьин кӀант вина хьуна», — аьлла. Абу ЛахӀабина хаза а хетта, цо и лай йолчуьра хьалхийтина хилла, Дала и зехьа ца дайина-кх. Пайхамар дуьнен чу ваьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оршот дийнахь, хӀора оршот дийнахьа, цуьнан нанан пӀелг чуло хи а далийча, иштта бекхам бина Дала Абу ЛахӀабина. Абу ЛахӀаб кериста волуш, пайхамарна дуьхьал волуш кхелхина, иза жоьжахати чохь ву, делахь оршот дийнахь иза луш ду-кх Дала цунна. Кхаъ баккха ша ца кхевахь, кхечо хьалха кхаъ баккхарца суннат ду-кх боху, шен бусулба вешин доьзалхо винехь, цуьнга хаза дешнаш алар, цунна дуӀа дар. Хьасанул Басри, цунна юхавеха цхьа стаг волуш, кхечо тӀе а веана, оцу стаге аьлла-кх, доьзалхо вина хилла кхунна. Дала иштта диканца кхиавойла иза ца олуш, цо хӀун аьлла, дош ло а волуш, говр хохкуш, иштта войла хьан кӀант аьлла. Хьасанул Басрис аьлла: «Хьуна хӀун хаьа, и дош ло хир ву я вир тӀехь хир ву?» ХӀун ала деза ша аьлча: «بورك لك في الموهوب», кху доьзалхочуьнгахь, Дала хьайна велла волу доьзалхочуьнгахь беркат дойла хьуна, «وشكرت الواهب», иза хьайна велла волчу Далла шукур дойла ахь, «وبلغ رشده», 15-ра ваьлла воккха хиларе а кхочийла хьан доьзалхо, «ورزقت بره», Дала цунна дика а лойла хьуна олийла аьлла. Доьзалхо дуьнен чу ваьлча, цунна аьтто лерг юххе азан дар суннат ду аьлла дуккха Ӏелимчу наха. Хьадис къевсина ду, дуккха Ӏелим наха сахьихь ду аьлла, и хьадис цуьнца Ӏамал йина. Тирмизис дийцинчу хьадисехь деана-кх, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ФатӀимат кӀант Хьасан дуьнен чу ваьлча, турпал Ӏелин кӀант ву-кх, цунна лерг юххе азан дира аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀу Чу къайле юттехь доьзалхочун лерг тӀе азан дар аьлча, хила мега-кх боху, доьзалхо дуьнен чу ваьлча дуьххьара цунна хезаш долу дешнаш, АллахӀ Дела веза хилар, АллахӀ Дела цхьаъ хилар маьӀна долуш долу азан цунна хазайта, дуьххьара цунна лерг чу доьшург иза хилийтар. Адам дуьнен чуьра арадолучу хенахь суннат ду-кх цунна юххехь ла илахӀа иллаллахӀ алар, лаш волчу стаге ла илахӀа иллаллахӀ алийта цунна дагатосуш. Иштта дуьнен чу ваьллачунна а дагатосуш, Дела веза хилар, Дела цхьаъ хилар цунна дегнаш чу а дахана и дешнаш цунах цунна боккха пайда а хила. Иштта цхьа пайда а хила мега цигахь боху, шайтӀа дадайта, шайтӀа азан деш долчу меттера доцуш ду, доьзалхо дуьнен чу ма ваьллехь, цунна тӀе шен болх боло гӀерташ даллаш долу иза, шайтӀа оьгӀаз дахийташ, иза гена доккхуш, деш азан хила мега. Цхьа маьӀна хила мега цигахь, шайтӀано шен даӀва, шен болх бар, бер дуьнен чу ма даьлла дӀадоладо, цо дӀаболабалале хьалхох болх, Делан даӀва, азан, Делан цӀераш юкъа йолуш долу и деза кхайкхар дан а дина, дуьххьара дезо долу болх иза хилийтар лиъна хила а мега цигахь. АллахӀу аӀлам. Иштта суннат ду доьзалхо дуьнен чу ваьлча, дас я кхечо хурма хьаэцна, шен бага а йиллина хурма кӀадйина, цул тӀаьхьа доьзалхочун и хурма бага хьакхар. Абу Муса ал-АшӀари, Дела реза хила цунна, цуьнан доьзалхо вина хилла, и доьзалхо а валош пайхамар волчу а веана, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаккха пайхамар оцу кӀентан цӀе ИбрахӀим тиллина, цунна бага хурма а хьаькхна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, беркате ве аьлла дуӀа а дина. Абу ТӀалхьатин доьзалхо винчу хенахь, Абу ТӀалхьато Анас вахийтина, Дела реза хила цунна, шен кӀант а эцна пайхамар волчу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамаро аьлла: «ХӀумма а яйтирий Абу ТӀалхьатца?» аьлча, «ХӀара хурманаш яйтира», аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и хурмас хьаэцна, шен бага а йиллина кӀадйина, цул тӀаьхьа оцу кӀантана бага а хьаькхна, цуьнан цӀе ӀабдуллахӀ тиллина. Асма, Абу Бакран йоӀ Асма, Мединате схьакхаьчча, цо ӀабдуллахӀ бохуш шен доьзалхо вина, Зубайран кӀант ву иза, ӀабдуллахӀ бин Зубайр. ТӀаккха пайхамар волчу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, схьа а валавайтина, пайхамар шен кара а лаьцна, цунна дуӀа а дина, шен бага а йиллина, шен багахь кӀаддина хурма иза ӀабдуллахӀин бага хьаькхна, шен туй ӀабдуллахӀин бага хьаькхна, дуьххьара оцу ӀабдуллахӀин кийра даханарг пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, туй дара боху. И туй хьаькхинчул тӀаьхьа тӀаккха цунна и хурма а хьаькхна, цунна дуӀа а дина, беркат дар а дийхира. ТӀаккха чӀогӀа хаза а хеттира мухӀажиринашна и ӀабдуллахӀ дуьнен чу ваьлча, хӀунда аьлча жуьгташа къамел долийна хиллера, шаьш Мединате схьабаьхкина болу бусалба нахана сихьр дина, бозбуунчалла дина, царна доьзал хирг бац аьлла. Ткъа цара бохург бакъ ца хилли, билгалдаьлла, и ӀабдуллахӀ дуьнен чу валар царна боккха кхаъ а хиллера. Юха тӀедогӀуш долу дарсехь Ӏакъикъатах дерг дуьйцург ду вай, Дала мукъ лахь, тахана кху тӀехь кхачам бо вай. АллахӀ Дала пайда бойла вайна. والحمد لله رب العالمين.